Dongkachingthu High School along BJP amei kangni pon. Kardom, pini abirta along pen neli Thare Manoj Ingti. Non birta angton pen arjupon ik tha. Korkanthi constituency keparlo Dongkachingthu English High School along BJP Mondol Committee pen ingdeng hini krungsai amei kepadopon. Bharatiya Janata Party lakha krephli Korkanthi Mondol Committee atum ingdeng hini krungsai amei padopon. Bangso amei Korkanthi BJP Mondol Committee ameiphu Doloi Ingti kacharipon amei along kachetongdun Mondol Probhari Sotro Sing Teron, VDC Chairman Khogen Tisso, bidisar ex EM Kangbura Tokbi lapen son nerkep Shakti Kendro lapen son throksi Morcha atum chetongdun. Non kevangji election ta lahai development pen danglo Mondol Committee atum keklem kedam akim ini nelitum haivekji pusi nelitum neli ningke pakka. Election aphrang aphrang jate nelitum a-committee along, dak nelitum atta Morcha an do, lasi atta Morcha along kadokave a-member somokha chokpet ma chokpetde ma lapen alanglitum election aphan prepare pakka lo ma pakka ke ma lahai kadokave kachini aphansi nelitum pini abangke thikponlo lapen dak 36ta polling station do, lasi alanglitum sitame kevangji election aphan chesik chedang pakka lo ma pakka ke ma lahai alam pensi nelitum district a-circular ateng message chingvailo. আমাৰ জিলা সমিতিৰ ফালৰ পৰা যিটো নিৰ্দেশ আজিৰ পৰাই আৰম্ভ কৰি অহা 11 তাৰিখৰ ভিতৰতে প্ৰত্যেক এলেকাত Mei along kachethanpon ateng ke BJP along son throksi Morcha do, laso along kadokave members chokpet ma chokpetpe ma alam chethanpon. Lapen non kevangji MLA election along kosonsi ongdung a-vote chepalongji ma pu heihui alam chethanponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Tekelangjun pen Karbi Daily News apherangke Muniram Bey. Patumi Arkoi phli adap porphai kep apor malom Diphu arongsopi along Trends pu shopping mall adung along Roson Hanse Hotel mate thek pen RS Hotel ingpupon tanglo. Labangso kangpupon along alohi aman pen phuding terangsi chetongdun. Lapen District Press Club of Karbi Anglong amaiphu Kiri Ronghang lapen kaprek kaprek atum ta chetongdun do. Lasi labangso a-hotel mate kulat along langkar om, him lapen kaprek kaprek kecho ason longponji. Mesen me-ek ingkirjir pen chopon longji. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Kadokave Karbi Anglong arat aphan Rongker ahirjume lapen akardom pajirsi pini abirta abangke lapu-an si ingtonpon nangkoklo, kardom.